Aruba lo no perde su autonomia. Meimei di tur e boroto rond di e Rijkswet y e campaña di opositornan no laga nan storia cambia historia. E Rijkswet ta un herencia di gobiernonan di mep, caminda cu mal decisionnan a wordo tuma y mal maneho a wordo haci. Awor pakico Hulanda a rabia? Pasobra gobiernonan di mep no tabata atende nan mes na palabracionnan haci y, di otro banda, a bay dicidi pa hunga weganan politico. Y esaki a haci cu na dado momento Hulanda a para riba y exigi un Rijkswet. Awor akinan e concepto di e Rijkswet ta canando e proceso y e trayecto manera debe ser. Si no tabata e caso, e gobierno di Aruba y e gobierno Hulandes lo atende cu e caso aki. E ley awor akinan nan ta den e trayecto di internetconsultatie. Despues lo pasa pa comisionnan di conseheria y despues lo bin Parlamento p'e wordo trata. Ora cu esaki wordo aproba e lo bay bek Gobierno di Aruba y Rijksministerraad pa despues bay Tweede Kamer na Hulanda. Nos, e generacion nobo di avp den Parlamento, ta tuma nos trabou como bo representante na serio. Nos ta analisando y haciendo preguntanan riba e documento aki al caso y siguramente nos lo sa di para defende e lucha di nos antepasadonan, pero tambe e futuro di e siguiente generacion cu integridad y cu responsabilidad. Miedo, gritamento y politica di pelea no ta hiba Aruba dilanti. Responsabilidad, dignidad y determinacion pa un futuro sigur pa un y tur, si. Esey avp ta para p'e. Avp ta cu bo. Nos compromiso ta cu boso.